Man aye program pa bulu. Winy kit ma bulu twero kwede lok ma kwako kwot, nywako tam, wele, lapeny, ki jami mapat pat ma kwako kom bulu ci abicel ducu. Bulu aye nyimwa, the next generation. Caring for the future. Ki presenter Uncle Justin ki dong luwiny radio weng ma woko kenyo bwota dok kec ma lworo loyo kec abongo wang dako. Anyway, ajolo wu i program matek nyiya Mark Tunu Brian uh, okur gin ma wabikelo i opwoyo. Opwoyo matek tutwal. Ah, wun kara wutye ki kwer ni wapopol mada. Lok mo keken peke an amaro amara. Ye wek ajol uh, en okeya ma tye kwede i ngeta kany. Justin kacel ki luwiny radio amito apwo wun ducu ngat moni ma itye atera me winyo program pa bulu kec-ci omyero kilwong ni donyo i lok ata ya in bene ibedo atera wabineno food insecurity kit iwinyo Justin owaco kwede yes nyinga Tony Owiny Pol kare nongo watye i program pa bulu apwoyo. Ibak Rubanga. Amen. Ok, apwoyo matek tutwal Lukia Tony me bedo kede i studio nino. Brian ye wek ajoli. Ber apwoyo matek. Ah, kit ma jwi ceng abicel watimo kwede, ah, wal- ah, wabedo i program pa bulu, wanywako issues nyo peko ma tye i kin lwak. Iromo neno lawote ka tye ka wot ci itamo ni en bene oyeng calo in ento gin iye romo bedo nongo pat. Kelowa i gin ma tye global crisis ma kilwongo ni food security. Food security kono uh, tye reflected i sustainable development goals pa United Nations ma mission-ne tye namba aryo ma waco ni zero hunger. Definition nyo ni meaning pa food security ka ci ci roro dictionary mogo pe binongo ento United Nation aye defining in one of their council ngo ma food insecurity nyo ni food security obedo. So food insecurity is the opposite of food security. Food security ki leb munu waco ni is a situation when people at all times have limited physical, social, and economic access to sufficient, safe, and nutritious foods that meets their desired needs and health. I leb Acholi gonye ni ngo? Ni food insecurity nyo ni kuku kuku me gin acama. Yang con wan wawinyo kuku kuku ah, i kare kuku kuku pa kony gini. But kuku kuku dong wa advancing wa i gin acama. En aye tyene ni nongo dano kong me namba acel ka ma in itye iye-ni wek inong kom ginacama tek ki dong ka tye nongo pe oromo ki dong ca okene romo bedo tye ento nongo pe tye safe ma nongo yot kom pe iye-ni nongo jami mogo calo aflatoxin gitye iye ki dong Ca okene bene nongo dek enoni nyo ni cam ma in icamo ni pe tye nutritious ma nongo ni moc cam ma mitte pi yot komi nyo ni pi yubo komi maber pe tye iye weng. Dong ngo ma kelo kukukuku me ginacama man ma watye ka lwongo ni food insecurity ni? Atye ki lok ma romo angwen keken me namba acel tye iye poor public policy onyo ni cik pa gamente ma pe tye maber tutwal ma timo addressing food insecurity. Ya yom matek i plan pa gamente mukete kede ma kilwongo ni Paris Development Model. Paris Development Model obikonyo gamente matek i yo me sourcing the right policy nyo ni moko cik maber. Pi economy ma, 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 ma gudo wa kom latedero. I Parish Development Model, gamente obineno dwon mon tye kwene, dwon bulu tye kwene, ngo ma gimito. Planning bibedo centered i parish. Now, enoni obikonyo gamente i developing ngo? Policy ma suiting ma romo addressing peko ma tye i kin gang. Pien ni kin gang wan ma i kin gang kany aye ngo? At parish level aye ka ma bureaucracy nyo ni yubo step kwane ko acito i opic angati acito i opic angati enoni cwalo kare wek icwal dwoni ento te parish inia me kede nongo pe lwoko tyeni ci ki group wuni nyo ngo ineni means nongo ocwalo dwonwu weko ikete ka nongo waye ni gina weko dong un pe anongo cam maber a eh, kwane kwo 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 ngom tye madit mada nyo ni land grabbing weko gamente ngeyo kit me timo addressing i parish wu kenyo jami weng dong bedo at parish level wek ka wun dong wutye ki access to ngom wupuro camwu labongo ayela. Gin mukene ma amito lok iye ma dong doko calo wer aye climate change nyo alokaloka pa piny. Eni dong tye obvious wabedo ka larne pud wungeyo ka piny olokke. Kabedo mukene gubedo caa-ni wa botwa ka eni cam dong pe tye acek pien ceng tye ka mukene dok odwoko aluka nongo cam ma nongo yang gipuro con ma pe mito pii madwong-ngi dong gubedo caa-ni pe cek eni weng kelo peko. Ki dong economy tek ki economy pa country mo-ni onyo kit ni household economy en ma gangi-ni tek-ki pe tye resilient pe ngene pien ni iromo cam maber tin diki mogo pe camo maber pien nongo competitors jo ma economy gi tye maber ka calo i country level nongo dollar rates goyo weko nongo moc jami ma nongo miyo moc cam caro bedo pe moc cam eni wun kene romo neno example jami calo tungulu ki nyanya gi as an example kare mukene nongo wele yot kare mukene nongo wele tek muranga gin ki lanyogi gire wele romo bedo fairly constant price instability pe yelo ento ka wadok i kom jami ma nongo dong mimite tye ni cito i kom ringo ringogi ma nongo first class protein aye nongo tye iye ni weko dong nongo wele dong nongo pe favoring jo me tedero. Ki dong gin mukene ma myero alok iye ki gender inequality. United Nation mito timo addressing gender issue ki goal namba abic, sustainable development goal namba abic. Gender inequality ni gonyo ni ngo? Poko dano according to mitini nyo kita in iyubi ke sexually ki dong cultural setup uh, romo bedo ni in laco romo bedo ni in dako romo bedo ni in tye uh, transgender transgender ca dong recognizing international United Nation recognizing acwali kany lwongo ni okane so societies mukene romo pokio ni ah ka dong in dako ti be acwali kany lako ngom pe i wii lutino coyo keken lako ngom now ka dong mon pe gilako ngom dako bicito gange Ka onongo laco ma pe paro pi dano romo coko mon kit angeyo kwede bene ka capacity mo ma kit type ma Bosmic tye kwede ni ocito ci orwenyo ci inongo nongo negligence odonyo nyo bene romo ryemo dako dako ni dong dugu nongo omegine dong omegine bene onyomo tye ki ngomgi ki dako ni bene nongo ka ma myero obed iye pe lutino ma en odong kwede ki en kono gubicamo ngo? Myero gucam pur. So, kare mo ma gibitero me yele me neno ni ginongo ngo mo me apar nyo mo ki bak doggi, ngat mo ki kaka nyo wat mo okonygi ni, kare ni eni nongo gin obibedo ki kuku kuku me gin acama. Gin acama pe obiromogi, romo bedo bene pe apeya iye ma gibidugo lulega. So, gender inequality rac ma i level me tekwaro bene Rwot acan gi myero gunen kit me timo addressing jami ni enoni wek inheritance guwot kacel. Uh, Ka waneno ga mukene ma kelo food insecurity tye iye poverty. Kec can ka teke tye wun dong ngeyo angeya ni jami weng pe wot kakare ma tye iye cam ki dong ngec peke bot dano ngec peke ngo ma myero watim ngo ma myero acam me namba acel dano pe ngeyo ngo ma myero ecam ira onongo dano i kin gang kwiya waco ni bene iya kadi nongo in ikel kwe ngo ma dong tye nutritious macalo ngo kwe ni irub nutrients weng kacel ya romo kwero obedo ka timme i kare pa camp naka bene tye timme i kare kadi mini dano dek me nono ma tye nutritious Pien ni en ongiyo ki gin mo eni ma weko ngo calo jami calo gin eni ni kali ongiyo ki jami calo kali gi ma romo bute iye pi nino adek angwen abic-ci weko en pe bedo ma ngo ma neno cam cani ma tye light-ti calo gin ma pire tek ki ngec mukene calo kit me puro cam dano pe ki ngec me puro cam mukene ma romo konyogi. Calo cabbage gi ngec nok kom tungulu nyanya gi those veggies ma kitye advocating pire kare ngec peke ci pi meno manok eni ni aweko kare luwota ma ingeya ni bilok mapol apwoyo matek.